i lungsim khempeuh i siangthosak dih a, Bible study nailang sung hun zang nuam i hih manin ah, a kuamah ciat Pasian thu ah i lungsim khempeuh i piak theihna dingin ah, mimal khat ciat i lungsim ki-ap in ah kina gingkhian thungetna hong nei ning. Halleluiah, Topa aw, tuni-in ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na biakbuk siangtho sungah Topa na tate nong kaikhawm a, nangma thu sin theih ding le nangma thu sungah kip semsem, kho semsem ka hih theihna dingun, nangma thu in lam hong lak meivak hi a, ka kingakna uh, ka galhiam uh, ka kipna uh ahih mah bangin, tuni-in ah Topa ka sin ding uh thute, ka zak ding uh thute, a za mimal khat ciat a dingin a lamdang takin nangma Kha Siangtho hopihna hong kilangsak in ci-in ah, Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Tuni a nuam in ah lungdam hi. Sia Khup in ah hun tam vei ngah, hun tam vei ngah tak e ci zong om kha mai thei in ah, hun tam vei ngah hi lo zaw in ah, Bible study Sawltak Lai Siangtho a sin i hi a, tua pen tuni in ah a lian 8, Sawltak a lian 8-na sung teng le a huam zaw deuh in ah, pawlpi bawlsiatna a kituah, a tuahkhakna, Jerusalem pawlpi in ah a haksatna a tuahna thu, Jerusalem pawlpi a beina ciang dong, AD 70 ciang dong gen kha ban ni in ah, tua tak ciangin ah, Samaria khua pawlpi hong dinna zia tua teng tuni in ah sin sawm ding hi hang. Lai Siangtho a tangtel zawk deuh om lo ahih manin ah, Sawltak a lian 8 a neu 1-na panin ah a neu 40 ciang sin ding hang a, Sawltak Paulu a pianthakna sin kha man lo ding hi hang cih gen nuam hang. In, Sawltak Lai Siangtho sin i cih hangin ah en doctrine lam in ah la i hih manin ah verse by verse in ah kisin lo in ah a doctrine lam in ah sin zaw hi hang cih tua i paidan khat gen nuam hi hang. Gentehna in ah Sawltak a lian 2, a lian 3, 4, 5, 6, 7 te ah tang khat khit tang khat an hilhcian lo zaw in ah, tua sungah a thupi zaw deuh ei doctrine lam bulphuh pian ah a sin hi hang cih tua gen nuam hang. Ahih leh PowerPoint te nong huh thei ding in ah lamen ing in ah hong suaksak un la. Page 2 ciang kiging hang in a yang, i hun pen hawmthawh zel ding in ah kilam en ing a, e zong in ah nai pen man sawm ni cih tua gen nuam hang. In nung nipi le nung nipi sung ah i gen pen piakkhiatna tawh kisai kigen in ah, piakkhiatna ah tuni tampi tak hong beek kik kei ning in a hiang. Jerusalem pawlpi in ah ohchohzi len kip thei nawn lo ahihna zia tawmcilik khat gen nuam veve hi hang cih tua kigen nuam hang. In ah Lai Siangtho Sawltak a lian 1 a neu, Sawltak a lian 8 a neu 1-na panin ah 3-na ciang hong sim ning in ah, tu-in Stephen a kithahna thu ah Saul zong a thukim hi. Tua hunin Jerusalem khuapi a om pawlpi nasia takin kibawlsia ahih manin sawltakte sim loh thu um dang khempeuh Judea gam le Samaria gamah a kithehthang uh hi. Pasian a zahtakte in Stephen luang puakhia in vui uh a, nakpi-in a kah uh hi. Saul ahih leh pawlpi bawlsiat ding hanciamin inn simah lut a, numei pasal kaikhia in thongah a puak hi. Hih mun sanah tuni-in i gen nop tampi tak kihel pah in ah, khatna ah Jerusalem ah pawlpi cih pen a den ciang bel gen ni in ah, Stephen a kithah tak ciangin ah, Stephen kithahna pen suang tawh, Judah ngeina tawh kithat ahih manin ah suang tawh kidenglum hi. Greek te ngeina tawh a kithat hi leh pen singkhuam tungah ahih kei leh singlamteh tungah kithat ding hi. Jesu a kithah dan pen Judah te ngeina tawh a kithat hi lo in ah Greek, Rome te i ngeina tawh kithat hi cih pen gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih bangin ah mi a thah tak uh tak ciangin ah a kithahna munah kinusia suak lel hi a tamzawte pen. Ahi zongin Pasian a zahtak pawlkhatte in ah ci, Jesu thu um mite Khristian pawlkhatte in ah tua Stephen luang pen tua a kithahna, suang tawh kithahna munah a kikoihsuak ding deih lo uh ahih manin ah Pasian a zahtakte in tua a luang tawm in ah nakpi hoihtakin ah zahtak bangtakin vui in ah nakpi takin kah uh hi ci hi. Sigui dan nung in ah nam nih gen hi hang. Jesu kigui dan pen nai 3 pawl a sin nai 6 ma kigui khin, kinawhgui mahmah maw. Ananias le Safira pen a kigui dan pen khat si, a pasal si in ah a zi a sih lam zong kihilh man loin nawhsa takah kivui hi. Tua gen hi hang. Tu in ah Stephen i kivui dan pen Judah uliante, biakna makaite in ah, Khristian a langpangte in ah tua banga suang tawh denglum in ah a kinusia suak ding a koih uh hangin ah Jesu thu um, Pasian a zahtak pawlkhatte in ah hoihtakin ah zahtak bangtakin vuisak in ah tua khit tak ciang kah citakin kah uh hi ci hi. Khristian pipi bang hangah kikah uh hiam cih huai hi ai a. Leitung ahih manin ah, leitungah kikhenna cih pen i pumpi le taksa kikhenna sihna ahih manin ah, leitungah mite ading dahna ahih manin nakpi takin ah kizahtakna bawl uh hi. Hih bangah khat le khat kizahtak ding pen Topa hong makaih dan, Khristiante kimakaih dan zong hi ei. Ei khangnote, hih lamahte bang ko new generation, ko khang hun cih khawng, kei bang ka tate na leng in ah, tulai khangthak zia le tong a man nawn lo dia hong gen hun tam vei mahmah e. Ko khang hun pen tua dan mong ci in ah, kei no khang lap dia kituat hi maw kici in, ka tate na leng dong kici in. Ai angah hih lamah ko new generation na cihte uh pawlkhat pen no khangthak hun, no paidan a pai hi lo in ah, Pasian a zahtakte i paidan zia le Pasian a zahtak lo khangnote kalsuan dan enkhawm thei lo khangno tampi tak US gamah om ahi ve ei mite. Gentehna in ah, Khuado kimawl tak ciangin ah, siate zong hong pai in ah, ei siate zong hong pai, midang siate zong hong pai in. Tulai a khangnote gen lo ei nangawn in zong, gen a Sia Kam Kap hong pai pawl dang pan, "E sia, nang pai thei maw, hiah kimawlna, na damdam uh hiam?" Hoihte khang maw, kiho ahi ve, kinohset, zahtakna kipia. Sia Michael hong tung in ah, Nu Dim tawh hong tung, ka lai sia no, thupi tak uh sia nong gil thei lungdam tak sia, greetings kibawl ahi ve. Gen a tutna bang hiam le, ei sia, hiah nong tu dia kici in ah, amah hong tu sam lo ai angah, ei greetings e. New generation a tua kinei lua hi ei. Na kimawlna uh ah U Khai Pu bang amah, no sangah senior zaw U Khai Pu hong pai leh, U Khai Pu hong pai maw, lungdam e nong pai thei. Greetings kibawl ding, khat le khat lawmta. Tua pen Pasian zia le tong hi cih pen tuni i Bible study Sawltak Lai Siangtho sungah a hel nuam hi hang ei. Khangthak mite in tua i ngaihsut mahmah ding maw. Kimawlna pen ka gentehna hi in ah, siate tawh kituah leh, "E sia, damdam maw, no, nang ita vai nei maw?" sia zong, greetings i kipiakna pen khami hihna i cih pen tua hel nuam ing. Tua leh Sawltakte sim loh. Sawltak lian 2 huh a nuai penpen ah en lehang, Sawltak Jerusalem pawlpi le a beina Jerusalem pawlpi en pak ni ei. Jerusalem pawlpi pen nung nipin ka gen mah bangin ah, Sawltak a lian 2, a lian 8na ciangciang, a lian 7na ciangciang ah pen members local khat ah Jerusalem ah 10,000 sangah tawm zaw lo members om khin ding hi ci-in ah nungin gen hi hang. Bang hang hiam cih leh Sawltak a lian 2na ah members 3,000te kibehlap in ah, a lian 3, 4 ah 5,000te kibehlap in ah, numei pasal tampi tak a piangthak om in ah, siampi tampi tak thu-um mi kibehlap ci ahih manin ah, Sawltak a lian 2 pan a lian 7 ciang i et tak ciangin ah, Jerusalem pawlpi pen members 10,000 sang a tawm zaw lo pawlpi lian mahmah hi ding hi cih gen hi hang. Ahi zong Stephen kithahna hangin ah, Sawltak Paul ahi ding, Saul ahi pa te khawng le mi tampi takin ah hih bawlsiatna pen lawhcing hi hang ei ci nakpi tak hanciam uh ahih manin ah, tua Jerusalem pawlpi te pen nakpi takin ah tua pan kithehthang un ah, pawlkhatte Samaria tungin, pawlkhatte Judea gam mun tuamtuam ah tungin ah, hih pawlpi pen nasia takin ah hong bei dektak zah khopin ah om hi. Ahi zongin ah i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, Sawltak a lian 8 a neu Khatna ah, sawltakte ahih leh Jerusalem pawlpi nusia lo hi ci hi. Tua pen thupi ka sa mahmah hi. Bangzah takin bawlsiatna a om phial zongin ah hih sawltakpite in ah bawlsiatna om zong thuak ngam uh hi. Maitang kituah thuak ding mah thuak lel uh hi. A zong upa pawlkhatte Pasian deihna zong hi in cin, upa sagihte sung panin ah Stephen thahna thuak in ah, upa sagihte sung pan khat Philip a kici pen Samaria hong tung hi. Upate in ah a haksatna thuak zo lo a ci nuam keikei a, a yang upate in ah pawlpi nusiat ding pen baih sa zaw hi leh kilawm hi. Lai Siangtho tangah den ciang bel gen lai ding hi a. Tua in ah bawlsiatna nasia takin ah hong om in ah Saul a kici, a min zong mai nipi ah bel gen sawm ing in, Saul in ah min thak kha min nei lo hi. Peter mah bangin ah a pianpih min, a Hebia min pen Saul hi in ah, Rome mi ahih manin ah amah i Rome min pen Paul hi. Ahi zongin ah a pianthak khit tak ciang Saul cih sangin ah Paul cih tawh a kitheihkhiat, laigelhte in a gelh zawkna le min a theih zawkna bang hang hiam cih leh ama nasepna a tamzaw pen missionary a kuanna ahi zongin ah a laikhak a ngah a tamzawte pen Gentiles, Gentile gam, Gentile pawlpi mite ahih manin ah Hebia min sangin Paul i cih min tawh kigelh zaw in kithei zaw hi. Paul in ah Kha Siangtho min, vantung min cih bang a tua min nei lo hi cih pen tunin tawmkhat lep nuam hang. Tua in ah, a nuai lamah gen masa vet ni in ah, Jerusalem pawlpi le a beina. Jerusalem khua pawlpi bei hi, AD 70 kum in ah. Tua a bei ma in ah, denak cih mah bangin ah, Sawltak a lian 2, 3, 4, 5, 6, 7 ciangah pawlpi kibehlap ziahziah, pawlpi kibeh, thu um mi kibehlap ziahziah in ah Jerusalem pawlpi pen nasia mahmah hi. Pawlpi lian mahmah hong suak hi. Ahi zongin ah haksatna nasia tak bawlsiatna hong tun tak ciangin ah, tua panin ah sawltakpite le Jesu i sanggampa James, tuate pawl sim loh honkhat galtai in ah a taitaina, a paipaina uh ah lungdamna thu hilh in ah pawlpi hong ding hi. Jerusalem pawlpi ah sawltak pawl uh a kikhel khit tak ciangin ah, Barnabas in ah sawltakte kiangah introduce, meihset pia hi. Ka gen nopna bang, Jerusalem ah pawlpi bei nai lo cih a gen nuam zal hi hang. Tua Barnabas le, Barnabas in ah Saul ahih kei leh Paul pen tua sawltakpite kiangah a va lah tak ciangin ah, aw, hih Saul a kici pen hun khat lai-in ah pawlpi mite bawlsia ahi hangin ah, hih pa pen Jesu Khazih um takpi mah hi, mi man hi, eite tawh innkuan khat hi ci-a a kipsak pen kua hiam cih leh sawltakpite hi cih tua ka gen nuam hi. Mi khat missionary a kipia ding tak ciang, upa ding a kikipsak tak ciang ahi zongin ah, vaihawmna khat peuhpeuh om tak ciangin ah, sawltakte i thukimpihna, sawltakpite i sathau nilhna tawh nasep kizom suak hi cih pen mangngilh lo ding hi hang. Tua tak ciangin ah, sawltak Paul uh tawh tawm gen khop loh phamawh pianin, a leplep zong hi pah ni in ah. Sawltak Paul uh pen missionary khual zin a masa pen hong zit, hong ciah tak ciangin ah, haksatna lianpi Khristiante sungah om hi. Bang haksatna om? Jewish Khristiante in ah a diakdiakin ah Sawltak a lian 9 ciangciang ah, Gentile mi a piangthak muh ding om nai lo hi. Om nai lo in ah, sawltak Peter zong Cornelius te kiangah na semin hong mian, sawltak Paul uh zong a missionary khual a masa pen hong ciah tak ciang bang piahtana om hiam cih leh, Jewish Christian te in ah hih Gentile te pen Jesu Khazih hong up nop uh leh, eimah bangin ah a vun uh kiat ding a, Mosi ngeina khempeuh mah pen hong zuih lo phamawh hi, a ci honkhat Jewish Christian om tak ciangin ah, nasia takin ah Council ci-in ah, Jerusalem Council, tulai Mangpau in pau ni ci leng, Jerusalem First Conference Sam in ah mun tuamtuam a upna pawlpi tuamtuam a makaite sam in ah tua mun san ah amau i ngaihsutna tek pulak in ahi zongin ci phot ning ei. Ngaihsutna tuamtuam a pulak uh hangin ah Jerusalem a upa bangzah phial a om zongin ah tua mun san ah vaihawmna khempeuh a khensatna taktak ahi a leh Peter in ah, ute naute aw, bangbang ahi zongin ah Gentile Khristiante tungah thuaksa bangmah tun kei ni. Ahi zongin milim biakna sa ne lo ding, a gawl a kimek, a sisan a kiluangsak lo, tuate sibuak si a kibuasak lo, gansi ahi zongin ah tuamtuamte ne lo ding. Tua tak ciangin ah nu le pa mawhna bawlnate, hih thulian mahmah li sim lo amau tungah kal kei ni cih khensatna taktak a pulak pen kua hiam cih leh Peter hong hi hi. Upa muanhuai Jesu i sanggampa James zong om mah hi. Ama thugen zong hoihtakin kizahtaksak mah hi. Thuaksa taktak Gentile-te tungah thuaksa hong tun tak ciangin ah Jerusalem pawlpi a, a bishop pa uh, a pastor pa uh, ahih kei leh sawltak tampi tak a om phial hang, a za lian zaw deuh om ahih manin ah Peter in tua hong pulak hi. Ka gen nopna bang, Sawltak a lian 15na ah Jerusalem ah pawlpi bei nai lo hi. AD 50 kumin a kibawl hi a, tuate sung pan zan lian vive, Kha Siangtho tawh kidim vive a om uh hang, a lian penpen Peter a zahtakna uh tua tunin taklang nuam hi hang. Tua tak ciangin ah Paulu pen a missionary khualzinna a thumveina zo in ah Jerusalem ah hong tawp hi. Hong tawp tak ciangin ah tua Korin khua khawng, Rom bel pa kei na, sorry. Korin khua khawng le ama paina tuamtuam a Jerusalem pen kialpi hangin nasia takin ah, Khristiante in zong haksatna lianpi a tuahna hangin sawltak Paulu in a paipaina a Jerusalem pawlpi mite adingin a huhna a donsak kawikawi pen puak in ah, Jerusalem pawlpi ah hoihtakin report pia hi. Tua pen AD 58 kum pawl hi in ah Sawltak a lian 21, a lian 28, sorry, 24na ah kimu a, a lian 21, a lian 28na ciangciang ah zong AD 58 kum pawl in zong Jerusalem ah pawlpi bei nai lo hi. Ahih leh Jerusalem ah pawlpi a beina gen ni. Tulaitak i gam ah zong mun khat ah innkang le gamkang le tuate hang hi, tuate hang hi kici mate, ko hang hi a ci di haksa, in ah tuate hang hi ci kingawh ngeingai a ngeina. Hih hun lai in zong haksatna lianpi Jerusalem ah a tun theihna pen khatna ah Jews te in ah Rome kumpi a langpanna hang hi, Khristiante hi nai lo maw? A nihna ah hih bangin ah kialpi hong tunna le Rome kumpi langpanna pen Jewish Christian, hih Khristiante hang hi ci-in ah kitai uh hi. Bang hang hiam cih leh hih Khristiante a kicite in ah mihing sa ne hi, mihing si dawn hi, ci-in ah human rights, mihingte ngeina, humanitarian a kici, mihing danin kalsuan lo cih kumpi tawh a kitai tak ciangin ah kumpite nasia takin tua a zizu hi. Man ei ve, Jesu in bang ci? Hih khomun keima taksa ahi hi. Hih lenggahzun keima sisan ahi hi. Ka taksa ne lo a ka si a dawn lote vantung gam ah tung kei ding cih pen tuni dong tua Lai Siangtho simin ah ne khawm maw ci kigen ahi ve. Tua Lai Siangtho mun man ah i gen pen i galte in ah i thanemna ding hong sutuah nuam ding tua Lai Siangtho a i gen manin ah, nung nipi in ah Peter in ah biakinn sungah a thuhilhna ah Jesu sisan ne ding, ei sisan ne ding ci hi. Jesu taksa, mihing taksa, mihing sisan ne dingin a kihilh uh hi. A langkhat man ahi ve maw, half truth ahi ve. Tua hi tak ciangah ci-in ah Rome kumpi in nasia takin ah, gam a kek, ama gam sung a siansuahna tawh nasiatakin ah Jerusalem hong hal in ah, Nebuchadnezzar hun lai zah sanga a nasia zaw zah khop in ah Jerusalem deihtakin innte hong halin, biakinnpite hong halin ah, Khristian a kici nangawn zong Jerusalem ah AD 70 kum tak ciangin ah om zo nawn kiukiu lo in ah, a Khristian lote nangawn Israel-te zong om zo nawn, tuni dongin ah Jerusalem ah Jewish-te i panlakna tawh, Jewish-te thuneihna tawh biakinnpi om zo nawn lo hi. Tu laitaka Jerusalem ah biakinnpi a om pen Khristiante tawh, i Muslimte tawh, Judahte tawh, hih teng thum in ah nei khawm in ah, amau hun ciat ah kikhawm in ah, biakinn khat pen zang khawm uh hi. Hih AD 70 panin ah Jerusalem biakinnpi cih bang om nawn lo ahih manin, AD 70 kum panin ah Israel mite sungah Sadusi cih kipawlna hong bei siang in ah tu dong om nawn lo hi. Bang hangah Sadusite om nawn lo hiam cih leh, Sadusite in nasep pen biakinn puah ding, biakinn sungah thu nei ding, biakinn sungah a gentehna in ah miphakte khawng hong pai a hong kilah leh, "E, no siang ta mah uh ci ei," ci-a a nasem ding siampi nam sung pan Sadusite in ah biakinn tavuan zaw deuh len uh ahih manin ah, amau i tavuan ding, amau sep ding om nawn lo ahih manin ah, AD 70 kum pan ah Sadusi cih om nawn lo in ah, a yang Pharisai zaw deuhte pen bel tuni dongin ah Judaism sungah om to tan suak uh hi. Judaism tu laitakah Israel biakna sungah upna a tuamtuam om ahi ve. Gentehna in ah thawhkikna om nawn lo hi ci-a a um zong pawlkhat om maw? Israel mi khempeuh a um hi tuan lo. Jesu hun lai in ah Sadusite in ah thawhkikna um lo in ah Pharisaite in um. Tua mah bang tu hun zong tua dan a sect ci-in ah amau SECT a tuamtuam om veve in. A bul gen man kei ni. Ahih leh page nihna ah taito suak ni in ah, Peter le Johante, i Johante Samaria khua a tunna a thu hi hang hi. Dena patci lamah ka gen mah bangin ah Jerusalem ah pawlpi mite, pawlpi members-te zong Judea gamah a tai om ei, Samaria gamah a tai, mun tuamtuam ah kithehthang in om in ah, tua sung pan ah upa sagih, Kha Siangtho tawh kidim pil, cihtak a pil. Tua sung pan upa sagih sung panin ah Philip zong Samaria khua hong tung hi. Samaria khua hong tun tak ciangin ah Samaria khua ah mi minthang mahmah, tua hun laitak a Samaria khuapi mi khempeuh a theih mi khat om ahi ve. Tua pen kua hiam cih leh Simon a kici, Peter ahi lo, mitphial siam Simon a kici khat om in ah, mitphial bawl ziahziah in tua ama mitphial bawl bang nungzui hau lua mahmah ahih ciang a, a minthang mahmah tua pa om. Tua hun laitak a hih Philip pen hong tung in ah Pasian thu gen ziahziah ahi ve, amah pen upa hi hang a, preacher ahi ve maw. Sawltak ahi lo hang a thugen siam mahmah in na lamdang zong bawl in, ama tungtawn na lamdang tampi tak piang hi ci hi. Samaria khua mite in ah a taktak a Jesu hun lai-a Samaria khua a numeinu, nang tu laitakin ah pasal nga na nei hi a cih nu in ah, Samaria khua Jesu ka mu zo hi, Messiah ka mu zo, hong pai nung in a cih tak ciang a, Samaria khua mite in ah, nang gen manin a mu a um ka hi kei uh a, ka bil mahmah tawh za in hih ka muh uh Jesu pen Messiah ci-in ka um uh hi ci-in ah a gen khin zo, Samaria khua khanlawhna a tung khin ahi ve, Jesu hun lai-in. A hong sawltakte hun tak ciang tua khanlawhna kizom nawn lo in ah, mite pen mitphial siam tungah kinga uh hi. Samaria khuate khawng i upna a ginat loh dan zia, Jesu Messiah Honpa Gumpa a san uh hangin ah, a Jesu tawh a kingak khit loh dan zia pen Sawltak a lian 8na sungah kitel mahmah cih theih hi. Bel gen man kei ni. Philip hong tun tak ciangin ah Jesu Honpa Gumpa hi, Jesu Messiah hi, si kivui in thokik hi ci-in nasia takin a gen a, cinate kipawlna cidam ziahziah ahih manin ah tua Philip a um mahmah, Philip i mi khempeuhte, sorry, Simon i nung a zui, Simon i mitphial siampa i nasepna a lawhcing mahmah mi tampi takte in ah tua Simon mitphial siampa i nungzui nawn lo in ah, Philip thugen a up tak ciangin ah pawlkhatte tui hong kiphum uh hi Jesu min tawh. Jesu min tawh tui hong kiphum tak uh ciangin ah kua peuhmah in Kha Siangtho ngah nai lo hi. A leh mah leh mailamah Kha Siangtho ngah hun, kituiphum mah a ngah, kituiphum kici a ngah ci zong gen ding hi hang, i gen man tantan. Tua tak ciangin ah Philip in lamdang sa mahmah in ah, hong na lamdang kibawl ziahziah ci. Tua thu pen Jerusalem a te kiang kipuak in ah, thu um mite Jesu min tawh tui a kiphum hangin ah khat peuhmah in ah Kha Siangtho ngah nai lo ci a kithu a kizaksak tak ciangin ah, thunei penpa Peter ahi hang, Peter in ah a nuai-ate sawl ziau lo in ah, ama kudai ngiat pai in ah Johan zong zui in ah, Jesu min tawh a kituiphum khinsate tungah Peter le Johan ten khut nga in amau lu tungah thu a ngetsak khit tak ciangin amaute in Kha Siangtho ngah hi ci hi. Tua pen Peter tawh hondan tawh tuni tam gen man ken, tawm khat hong gen hi leng. Jesu in ah vantung gam kong honna tawhtang nang suangneu a cihnopna Peter nang tungah kong pia hi, a cih mah bangin Pentecost ni in ah Kha Siangtho kong a hong ci ni. Preacher, thugenpa pen kua hiam cih leh Peter hi. A yang Samaria ah thugen le Jesu min tawh a tuiphum masa pen Peter hi lo in ah Philip hi. Jesu in tawhtang a piakpa Peter om nai lo ahih manin ah, tua tawhtang a piak dan a hon dan a tangtun loh phamawh ahih manin, Pasian nasep zia cih pen baisam ngei lo ahih manin ah, Peter le Johan a tun tak ciangin ah Kha Siangtho a ngah citciatna uh pen Mate lian 16 a neu 18, 19 le Sawltak a lian 1 a neu 8 a tangtunna, Kha Siangtho tawh na kidim ding, vantung pan Kha Siangtho hong kibuak tak ciang Kha Siangtho tawh na kidim ding uh a, Jerusalem, Judea gam, Samaria gam le leimong dong a cih mah bangin ah, Samaria khua Philip thugen masa hi hangin, Jesu min tawh tuiphum masa hi hangin ah, Peter in ah kong hong nai lo ahih manin, Peter a tun khit tak ciangin ah Kha Siangtho a kibuakna pen Jesu thugen a tangtung ahihna thu i gen hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua khit tak ciangin ah Philip in ah hih pen keima pawlpi huai ciang nai tengah pastor sem ning cih ngaihsun lo in ah, tua tengah pawlpi a din khit Kha Siangtho kingah khit tak ciangin, Kha Siangtho in thakhat thu-in lenpi in Joppa gei-ah lenpih in ah, Ethiopia mangpa leng tungah a tuan laitak Lai Siangtho, Isaiah Lai Siangtho a mul a met lai, a kimet tak ciang bangmah pau loin a dawh bang cih tua Lai Siangtho a met, a sim tak ciangin ah, Philip in ah, tua na Lai Siangtho sim a khiatna na thei hiam a cih tak ciangin ah, hong hilh om kei leh a khiatna ka thei kei ding hi a cih tak ciangin, Philip in ah tua in Jesu Khazih a gen nopna hi a, Jesu pen mimawhte ading si kivui thokik ahih manin ah, hih Jesu na um hiam? Ka um hi. Tua hi leh hih mun sanah tui zong om ahih manin ci-in ah, tua mun sanah Jesu min a kituiphum pah hi. Kituiphum pah in ah tua mun sanah Peter a va pai tawntung ding kisam lo, bang hang? Jerusalem, Judea gam, Samaria gam i cih tak ciangin ah Jews mi khempeuh a genna hi a, tuate ading tawh kong kihong khin ahih manin ah mun khempeuh ah Peter a va pai kul lo hi cih a gen nuam hi hang. Tua manin maikal bang gen ning hiam cih leh, Paulu a pianthakna, Paulu minvai tuni tawm leh phangin bel gen zaw lai ni in ah, tua khit tak ciangin ah Paulu i missionary a kuan a khat veina, nih veina, a thum veina dong i zawh man leh maikal a zo ding a, maikal i zawh man kei leh nipi nih sungin ah sawltak Paulu i missionary khualzin khat nih thum teng zo ding hi hang. Khat nih thum i zawh a leh bel sawltak khempeuh a zo phial hi ta hi hang. April kha sungin ah Sawltak Lai Siangtho a zawh sawm ding hi hang cih tua gen nuam hang. I vekin dingto ni. April kha sungah a suak khempeuh a mailam ah hong pai un. April kha sungah a suak khempeuh a ding thu kingetsak nuam hi. Hong pai thei lote a ding thu kingetsakna om ding a, Sia Michael in ah April kha sunga suak a kuamah ciat a ding thungetsakna hong makaih ding hi. Khut beng a tawh muak ziahziah ni. I vekin khut beng ziahziah ni guai.